今日は素晴らしい天気だ。というのも、干ばつの暑さが少し心配だからだ。ああ、そういうことで誰かを不快にさせたくはない。ただ、他国が私の領土に侵略しようとするのが気に入らないだけなのかもしれない。私がここに平和に泊まるために必要なのはそれだけだ。私は常に自分の命令を尊重するが、他国が私の命令に従うのは好きではない。まあ、どうでもいいことだ。Bueno. Como estoy en el mundo de Tsusatspusauts 3 Tstoe 3 Tsusark 571, pido que no me voy a pasar la pena como el mundo TBW. DNC y Foxfan 245 creo que está de tranquila con mi clon feminista aunque ella está tranquila, y tan sin hacer nada pero bueno no hay que explicar, ¿por qué pero? Estaré tranquilo. 私の世界で何をしているんだ？それに、お前が放送しているならどうするんだ、この忌々しいやつめ。私は真実だ、リトアニアだ。だが、お前はテムのリトアニアだ。なぜだ？私の領土で何をしているんだ？説明してみろ。¿Pero qué dices? ¿Y por qué me estás levantando la voz que yo soy Electuania? De Temo solamente, soy Lituania real. ¿Y por qué te ves con el género femenino? ¿Y por qué estás así ni molesta, solo? ¿Qué te tomé tu territorio? 私の指示された声で、あなたは私を怒らせているだけでなく、なぜこんなことをするのかと言ったわね。だから私も何か言わなきゃいけないわ。私を好きかどうか確かめるために、これをやってみて。もし私を好きじゃなかったら、お仕置きしてあげるわ。もう一度言うけど、私の縄張りにくだらないことを持ち込むな。石はもう十分だ。君たち二人は待つべきだったんじゃないか。待て。もし君が僕の知っているリトアニア人なら、物語の中では、そしてこれは、カントリーボールズのリトアニア人、CBOY、彼らにはどんな共通点があるんだ？でも、どういうこと？どうしてこのユーザーのクローンを受け入れてしまったの？一体どうしたの？話さなきゃ。Cuando estaba conversando con Country Basway. TTS USA EGSP USAW BDS GS3 DTMW STOE3 Suzak 571. What is all jits for the same lunch you ordered? Do them, or black beans, or the hamburger sold at McDonald's? Come on, explain. Bueno, yo elijo el arroz con caraotas porque a mí es bueno, de contenido saludable. Pero para mí las hamburguesas son buenas, pero a veces tiene contenido de grasa muy malo. Y por eso, necesitas comer saludable, amigo. Pero mira, yo hasta cuando he comido muchas comidas chatarra, ¿no? Entonces es comer saludable. 그의 감언이설은 알겠지만 리투아니아 영토에서 이런 짓을 하다니 정말 어이가 없네요. 제 친구 아이슬란드조차도 초등학교 6학년 때 발급받은 출생증명서가 없어요. 도대체 왜 이런 짓을 하는 겁니까? 설명해 주세요. 왜 이런 사기꾼이 우리 영토에서 이러는지 이해가 안 돼요. 제발 한 번만 더 물어봐 주시겠어요? 목이 아파서 반복해서 말할 수가 없어요. 제발 설명 좀 해주시겠어요? 그럼 좋은 오후 보내세요. 그런데 한 가지 설명해 주실 게 있는데요. Bueno, les tengo que explicarles porque incluí este país de este amigo que yo sé que no se le va a gustar, pero lo hice para ver si comprobamos para ver si funciona. Por favor, no se molesten. Por favor, ya maduren. Así que dejen de molestar a mí y a estos usuarios, por favor. 아니요. 그만하라는 말씀이세요? 아니요. 당신의 나라 콜롬비아가 심각한 보건 위기를 겪고 있어서 어린 소녀가 사망했는데 당신이 그 소녀를 미화하는 모습에 너무 화가 납니다. 보세요. 이 사람은 제 비서입니다. 이 사람이 심각한 건강 위기를 겪고 있다는 걸 알면서 어떻게 그렇게 태어날 수 있죠? 설명해 보세요.